Good morning. Spend a day with me. So this is Saturday, the 18th of April. I just woke up. Oh my God, igawuni yam ayinamtya because ndiyithatha apha ekuseni kuba ndifuna ukwenza ivlog. Bendilele ndihamba ngaze kaloku, so ndathatha ndanxiba into ekufutshane. This top bendiyinxibe izolo, le underneath this gown. So yeah, ndanxiba ezi phambi kwam. So igawuni ayinamtya ke. So forgive me. Okay, so I woke up very early. I'm going to work, and emsebenzini Saturdays ndingena 8 to 12. So yeah, I woke up very early. This is past 5. So the reason I woke up very early is because my daughter, the young one, was not well the previous night. So I had to wake up because I had to wake up and prepare for isidudu and prepare for kumcima because I decided to ban, you know what, mandimcime ndithi ndisiya emsebenzini ndihambise ndimcimele. So here njengoba ndibona ke bendibeka amanzi, ndalayita isitovu. I had uba ndisule isitovu because besiqhuma kukho izinto caba bezishiyekile zizi-stains apha kuso. So ndasula ke, I went to bathroom yeah, to prepare uba ndihlambe engekavuka ugel lo usingaye lo ndiza kumcima ke apha. So ndikhupha ke ngoku sifake iwashing ke phaya kulaa ndawo. So ndikhupha ikomu. Oh God, guys, mna ndithanda uhlambela ekomeni. I don't like ibhafu. Reason ndingayithanda ibhafu, ndihamba early, ndiba busy xa ndisemsebenzini, so andinayo itshance yoba ndihlambe ibhafu. So andifuni umntu ozawuhlamba emva kwam afike kwintsila yam, yabo. Otherwise ngee-weekends ke, Sunday, because mna I think that's the only day endiba nechance yokuprepare everything. Sundays ke ndiye ndihlambele ebhafini. Yeah, so yeah, bendiyosigalela amanzi ke phaya. Yeah, then ebebilile amanzi am ndadubela isidudu sam. So there is something about being a mom. You'll never get rest. You'd never know what will happen the next day. All the time you must prepare for anything because xa silala ugel izolo ndimvile wethu kancinci uba ingathi uyatshisa, ndamselisa iPanado. The girl decided to get worse ebusuku sana kha silale, but it's fine. So now ugel uvukile andikakahlambi, ndadicide uba okay, mandikhe ndimthi qhwe ndimcime njengoba evukile, so that at least kube khona i-progress eyenzekayo. So apha ndiyapreparisha ke guys, lena yisepha si-sunlight green bar sepha, isitena sesepha. Uyasidibanisa ngamanzi awom, yeah, usihlukuhle so that simelte phaya emanzini. Zizarenji ezi ngo-size 4. Bendindibonisa isize phaya uba this is size 4. Now you have to fill up isarenji with lamanzi lawana. So zoyi-2 bendifuna zigcwale because bendifuna umfaka 2 ne, ndingabe ndifaka lena athi sakhala kangafuneka ndiphinde ndiyi-fill up. Nankuya ejika, ubonile sana, ebesiza kum nanku ejika. So that's what I'm doing here now. Sendigqibele kumcima apha, niyabona mos ndiyampuza uhleli phaa etshembeni yakhe kwipoti yakhe. Andifuni avele, yayibona, andifuni avele apha, ndimgqibela umcima. Eish, these days zindenza ndibe proud of myself. Ayikho wethu into endingakwazi uyenza, ayikho into endingenoyenza. So the reason ndimcimile, bendifuna kuphuma ubushushu. Kuthiwa mos icimo liyabukhupha ubushushu. Bendifuna kuphuma ubushushu also if ugula because of intshulube okanye inyongo, ziphume ahambise, ne. So that's what I was doing here. Okay, so after ndigqibele kumcima, obviously xa ugqiba ucima umntwana uyamhlamba and I'm going to work. So andizuba nayo enye chance yomhlamba. I had ukuba ndimfake ebhafini ndimhlambe so that ndimshiye warm, clean, smell nice, all of that. So that was what I was doing here. That time isidudu ke siyabhadla phaya kwelaa cala. So guys, I am a person
owenza izinto differently all the time, ne? Mna I'm a person ondithi xa into ndiyifuna ndiyenze sure uba ndiyayifumana. So kule nto ke yoba ndigulelwa ngumntana, also I had to come back from work ndiye ecaweni. I wanted to be there at church because we had a program today and I was interested in a program. Ndihamba emanyano ke, ndingumqonkqozi waseWesile, so that's what we do every Saturday. I go to work from 12 o'clock, I come ndihambe ndiye ecaweni. Emanyano iqala ke ngo-2, so most of the time singena ii-classes zethu as abanqonkqozi ngo-1, ne? Then today because bekuzawuba ne-event we had to uba singene iklasi ngo-12, then from work I had to rush straight to church. Okay, masiyeke ke leyo. Ndifida ugel wam, she's so beautiful, she's so pretty. Oh my God, I begged here, guys, this girl is so beautiful. We give thanks to the father of the baby because the genes are not mine. This girl looks like her dad. I'm very proud. Everything ufana notatakhe. Bendimva ke i-temperature. I don't have that thing of test iwe kuva i-temperature yomntana. Ndimva ngesandla. I'm using the old ways. I'm using strategy somama bakudala. So I had to ask usister wam uba makandishape isidudu sesam ke esi andiyityi ukutya okungaka ke mna ke. So I was complaining ke uba yho hayi mntase andizosigqiba mna esi sidudu. So so as I was saying, but I'm just a busy girl. I don't have time. Iwesi from Monday to Saturday, you must just know, but I don't have time. Umzekelo, tomorrow I'm not going to church. That's the choice because I'm tired. Today I was at church, so I don't see a need. Iwesi xa ndidinwe kangaka, I'm really tired. I need to rest. Yeah, so that's that. So here I was chit-chatting with you, explaining uba mna ndithanda isidudu esimuncu. So esi sidudu sisemi-muncu, asikho muncu ngale ndlela ndisifuna ngayo. I have to uba ndiphinde ndigalele ivinika as raw as it was because I like my sidudu to be muncu. Ke mna ke I'm not umntu okhawulezayo ukuadaptha into enengayiqhelanga. Isidudu ndikhule ngaso and the only thing mna that I enjoy ukuyitya ekuseni sisidudu, yi-oats, amabele, isidudu samabele. I enjoyed ezo zinto. That's the only thing that I enjoy ukuzitya ekuseni. You can have your Kellogg's, you can have your Weet-Bix, you can have your Ndondoni. If ke ngoku I want to be classy and cheesy, you understand, give me a muesli. Yayiva, give me a muesli with a plain yogurt and all the stuff. So that's izinto endizenjoyayo. So I was getting ready while I was eating isidudu. Yeah man, guys, so I hope you enjoy this vlog. Kwenise wethu into endiyithethayo. So towards the end of this vlog ke nizawubona apho bendikhona ecaweni. Iprogram yanamhlanje was so helpful. Iprogram yanamhlanje ibimnandi. Besisondla umphefumlo, sihilisha ingqondo, yonke laa nto. So ke bethunana ke ndiyabulela ke to stay with me. Apha ndiyacomplaina uba amaflerho andiwathambisanga, yonke laa nto, I'll be late, kwathini. But ngaphandle kwayo yonke into, as tiring as it is ukuba ngumama, kuyadina, ku-interesting. I was just tired. So this is the program I won't speak over. I want you to hear. Ufumanisa into yobana umntu ongusisi ngoku akafinish, akabhiliva, because kaloku how can ubrother oshumayela kangaka okanye odumisa kangaka enkonzweni, ohlabelela kangaka enkonzweni, kuthiwe yena uphathaphatha abantu ebhuluruhu? It's not possible. So I want to challenge us, nathi as abantu abangosisi, masikholelane. Let's believe each other.
When umntwana sisesithi wahlelwe yinto ethile, as we know ukuthi sifonela ngabantu aba this age and kuphi, so that iqala izinto ze-fund us NGOs. So they need to know that, okay, are we actually doing our job in the BCM or otherwise. So you can call in and just WhatsApp and WhatsApp number there. Ungakwazi nokufaka phaa ku-Facebook inbox. Counselors as inboxes, not by anyone else but us, and we take confidentiality very, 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 very serious. Yeah, but the counselor will definitely explain to you on the phone what then. Yeah. And it's free. It's free. Okay. Nginosisi engilandela nabo nomntana omncane lapha phakathi kwethu egameni lomfile nomvukeli wami uYesu Kristu, amen. Okwami namhlanje is to thank you, and ndifuna uqala ndithi thank you kwi-guest speaker yethu yokuqala uSister Gqabi. In keeping with i-theme yethu, healing the mind, strengthening the spirit and empowering women, you took us through perspective, you educated us on perspective. Emveni koko was-educate abana kuyo yonke into. You must reminded us that we must be anchored in what we believe in, which is Christ. And another point that stood out to me was decision making, because zonke ezi zinto sizifumana sikuzo most of the time it stems from the decisions that we make. We appreciate so much the insight othe wasiziselayo in keeping with the theme yethu and the spiritual journey that we are all on silapha. Kuba silapha nje simane siquqela apha, it's for moments like this ukubana siphele emoyeni and futhi sifumane ne-healing. Siyabulela kakhulu sisi. We appreciate it so much, and thank you for also reminding us we have to set attainable goals, and in setting those attainable goals, we can recognize as women we have capability to carry zonke izinto, but understanding asikho sodwa. uThixo unathi, we also have this sisterhood. There is also your organizations as nezizelo that we can seek solace from. So siya appreciate kakhulu loo nto. Ndize kwi-guest speaker yethu yesibini, uMiss Madlengozi. Thank you so much for educating us on the different types of abuse and GBV. I, for one, I didn't know about digital and economical abuse. Thank you so much for that insight. And also, thank you so much for educating us on the steps to take when you are a victim of abuse, and also reminding us about silapha nje mhlawumbi we tend to not believe a victim, which is very wrong. Thank you for reminding us ukubana silapha singosisi abathi singosisi bomthandazo. We ought to believe the victim, and thank you also for educating us on the facilities that people can go to when they find themselves being victims of abuse. In a nutshell, thank you so much for this insightful session. It was really very healing, very spiritual. There's a lot to reflect on after this, and we thank you so much for your time. We thank you so much organization yethu Moving On ngokubana nithathe usuku lwenu nizosi-educator. We appreciate it so much on behalf of the executive and the young women's taking this time to thank you sincerely. And also, last but not least, thank you to the executive for organizing the session in China. We really appreciate it. I did not expect it to be something like this, such an insightful and healing session. Thank you.